President William Ruto nĩwaĩkĩĩthisye ekali ma Kitui kana kĩao kya NGU na kĩla kĩthĩĩtwe nĩ mũisyo mũnene kwĩ ekali asu nĩkĩũminũkĩlĩlw'a kwa ĩvinda ya mwei ũmwe na nusu ũkĩte. Aineena kanisanĩ wa Saint Martin ACK Kitui, President easya kũselew'a kwa kũminũkĩlĩlw'a kwa kĩao kĩu kumanĩte na kũselew'a kwa syĩndũ ila itũmĩkaa kũkyaka. Ayasya syĩndũ isu niminĩte ũvika port ya Mombasa, kĩndũ kĩla kĩkwĩtĩkĩlya waki wa kĩao kĩu kũendeew'a ũndũ vanavangĩtwe. Nĩwaelesya kana mũlati ũyũ wĩkua milioni 600, ayongela kwasya kana nũvathĩte bilioni 10.6 sya ũminũkĩlĩlya waki wa silanga ya Thwake. Onesmus Kyalo nĩwatũmbanĩsya maũvoo. President William Ruto nĩwamekĩthisye ene nthĩ kauntinĩ ya Kitui kana waki wa kĩao kya ũsĩ wĩ mũisyo wa NGU nĩũthela vandũ va mwei ũmwe na nusu ũkĩte. President eneenea nthĩnĩ wa kanisa wa Saint Martin's ACK vaa mũsyĩnĩ wa Kitui, vala evikĩte nthĩnĩ wa kyathĩ kya ũthaithi na kya umya wa kwaka kanisa ũsu, nĩwaelesya kana kũseleswa kwa kũminũkĩlwa kwa kĩao kĩu kumanĩte na syĩndũ imwe sya waki na ila inumaa nthĩ sya mũingo, ũla waweta kana nivikie nthĩnĩ wa port ya Mombasa na nikwĩthĩa syĩvika nthĩnĩ wa kĩao kĩu, no kana waki ũsu ũendee. Alafu kuna daraja kubwa hapa imewasumbua sana, hiyo Enziu Bridge. Nimeweka milioni 600, tumefanya kila kitu, barabara imetengenezwa, ilikuwa imebaki tu nini ambayo inakuwa imported from ng'ambo, imefika Mombasa hapa. Mwezi moja, mwezi moja na nusu, tutamalizia hiyo barabara, hiyo daraja yenu. President Ruto nĩwatangaasa kũminũkĩlw'a kwa silanga mũnene wa Thwake, ũla waweta kana silikalĩ yake nĩĩkĩĩa mbesa selesele bilioni 10.6 kũminũkĩlw'a kwa silanga ũsu, ĩweta kana ũkathela mwei wa kana mwaka twathi, ũla waweta kana ũkatetheesya vanene kũkita na mwoo wa kĩw'ũ na kwambĩlĩlya ũĩmi wa ũng'ithya. Mnajua tuko na dam kubwa kwa taifa letu la Kenya, the largest ever built dam inaitwa Thwake hapa, si ndio? Thwake tumejenga, ilikuja ikapata kidogo pesa ikaisha, lakini sasa tumepata pesa, ilikuwa approved last month. Sasa tumepata bilioni 10.6 ya kukamilisha Thwake, na nimeambia wizara na contractor by April, kwa sababu ilikuwa ikuwe December, ikachelewa. Sasa by April tunataka kuja kucommission hiyo Thwake Dam, mkunywe maji, mfanye irrigation, muendeleshe mifugo yenu na muweze kuzalisha mimea, ndio tuweze kwenda mbele. Ĩngĩ, President nĩwawete kũminũkĩlwa kwa mũradi wa silanga wa Uma, ũla wĩkyangĩthya ũmĩlonĩ wa sua vaa Kitui kya katĩ, ũla waweta kana kũminũkĩlwa kwa silanga ũsu kũkaũkita na mwoo wa kĩw'ũ mũsyĩnĩ wa Kitui, ĩweta kana ene nthĩ makethĩwa mena ĩvuso ya kũkwata kĩw'ũ kwa vakuvĩ na kũkĩlya ũtandĩthya woo vaa mũsyĩnĩ wa Kitui. Naelewa hapa Ukambani ndio maneno mazito sana ni mambo ya maji. Ni kweli ama si kweli? Sasa tuko na mpango kamili how we are going to do it. Nyinyi mnajua hii story ya madams, tumekuwa na madams tukiongelea miaka karibu 40. Tunajua dam lazima ijengwe, lakini hatukukuwa na formula ya kujenga hiyo dam. Lakini sasa we have the formula. Na sio formula peke yake. Kwa hiyo formula tayari tumekusanya pesa bilioni 350 kwa National Infrastructure Fund. Sasa tunaweza kupanga miradi ile inaitwa commercially viable projects ya karibu trilioni 3 katika taifa letu la Kenya. Sekita ya malelũ na masoko, President nĩwaweta kana malelũ vaa Kitui nĩmeũminũkĩlw'a, vala waweta kana kĩnandũ kya mawĩa asu kĩ na ilovia, na vala ũkũweta kana malelũ asu nĩmeũminũkĩlw'a, vala amwe nĩ lelũ wa kuma kwa Sikũũ kũthi Bondoni, ũla wawĩkĩlĩlye kũthi Kavisoni, kwa Vonza kũthi Kamũtei, katĩ wa malelũ angĩ na masoko ma kĩ-ũmũnthĩ ala mendee na kwakwa, vala amwe makwakwa sokonĩ wa Kalundu, Kabati, Tulia, Mũtomo, Mwingĩ, katĩ wa masoko angĩ, vala ũkũweta kana silikalĩ yake ndĩtiele mbeta ya Ũkamba nza. Nimekuwa hapa kwa sababu nilikuja hapa nikaanzisha ile barabara ya pale Zombe inakuja Chuluni hapa. Jana nilienda, imewekwa kilomita karibu 5.5 lami tayari, na kabla ya February next year itakuwa imefika hapa Chuluni kwa kona, tumeunganisha. Nilienda kwa Rachel Nyamai kule Kitui South, tukaanzisha barabara ya kutoka Ikutha, Kanziku, kwenda Mutha. Hiyo barabara inaendelea. Hiyo Nguni, Nuu, hiyo barabara ilikuwa imekwama, sasa nimepata pesa yake, inaendelea. Nĩ ripoti ya Vilingi wa Mauvoo, Mũtongoi TV, nĩ Onesmus Kyalo.